שמע ישראל אדוני אלהינו אדוני אחד. ואהבת את ה' אלהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל אמר לך גוי לא שימי יבורך זמיומי ביבורי בוהם שמי אמר לך גוי לא שי אמר לך גוי לא שימי קולו יבורך זמיומי ביבורי בוהם שמי בשם אבוי בשם אבוי אזוי פיל נעגלעך אויפן דאך, אזוי פיל מלאכים אויף די וואך. וואך הייסט שמירה. שמירה. מען דארף אויך פארציילן די מעשה פון בעל שם טוב וואס פארציילט ביי וואך נאכט. נו נו, וואס איז די מעשה? די קינד האט כח צו. ווי לאנג איז די מעשה? פינף מינוט. די קינד דארף עס הערן? ניין. אה. איך וואוין נישט דאהי, איך דארף נאך אהיים פארן. אה אקעי. ביסטו משוחרר. קומען הערן די ברען. יא כ'האב שוין, ס'איז אבער דו ביסט געווען. די מעשה איז אזוי, די מעשה איז בעל שם הקדוש האט איין מעשה, איז געווען א איד ר' מעכל נתניה, פלעגט אייביג זאגן נאך איין מעשה, נאך איין מעשה, נאך איין מעשה, איז אביסל פיר אינדערפרי. ר' מעכל פון נתניה איז אמאל געווען אין אנטווערפן, און א איד א עושר, כ'האב עס פארציילט ביי די טאהשער רב שבת, א איד א עושר, א איד א עושר זאגט פאר ר' מעכל, ער האט גערעדט אינמיטן דאווענען, ר' מעכל האט אים אביסל מעיר געווען שיינערהייט וואס ער רעדט ביים דאווענען. האט ער זיך אויפגערעגט, ווער די האט אים אנגעשייגעצט צו קאפ עס איז דאך דער חוצפה וואס ער זאגט אים וואס צו טון, ער האט געלט. זאגט אים ר' מעכעלע, איר זאגט זיך אזוי, זאגטס עס נאכאמאל. דער רבי האט פריער געזאגט דעם מוצאי שבת וועגן וועגן אליהו הנביא, ר' מעכעלע דערציילט א מעשה, עס איז געווען אינדערהיים א דארף, צוויי בלוטיגע ארעמעלייט, און ביידע ביידע בלוטיגע ארעמעלייט האבן געהאט א סגולה אז טאמער פאסט מען זעכציג טעג, און אליהו הנביא וועט קומען, נאך זעכציג טעג פאסטן תעניתים קומט אליהו הנביא. שוין, זיי האבן ביידע, איינער געפאסט, ער האט זיך אונטערגעגעבן, טאקע נאך זעכציג איז אליהו הנביא געקומען, אליהו הנביא זאגט איך וועל קומען צו דיר אויף שבת. הקיצור אליהו הנביא געקומען צו דעם איד אויף שבת, מוצאי שבת זאגט ער, נו, דער אליהו הנביא זאל אנווינטשן, האט ער אנגעווינטשן, אז די ערשטע זאך וואס דו טוסט מוצאי שבת זאלסטו מצליח זיין. וואס טוט א איד די ערשטע זאך מוצאי שבת? לייגט זיך אן טלית. און נאך איז אויפגעשטאנען די גאנצע הויז איז געווען פול מיט טליתים, און ער איז מצליח געווען, און דער שותף, דער ברודער זיינער איז געווען דזשעלעס, און געפאסט זעכציג טעג, אליהו הנביא געקומען צו אים אויך. אזוי האט מיר דערציילט ר' מעכל אליין די מעשה אמאל, אבער לאמיר עס הערן נאכאמאל. זאגט דער איד אז נו, אליהו הנביא קומט צו מיר אויף שבת, אליהו הנביא געקומען צו אים אויף שבת, ווינטשט אים אליהו הנביא, אז די ערשטע זאך וואס דו זאלסט טון זאלסטו מצליח זיין, דער איז געווען א חכם, ער נעמט ארויס 200 וואס האט זיך אנגעזאמלט פון טאש, און ער זאגט ער גייט ציילן הונדערטער דאלארן, א גאנצע נאכט וועט ער ציילן, אבער פאר ער גייט ציילן, וועט ער גיין אביסל געלט, ער וועט ארויסגיין, ער וועט נישט קענען א גאנצע נאכט ארויסגיין, ס'וועט זיין ענדלעס ציילן. הקיצור, און ער איז געגאנגען ציילן, פאר ער איז געגאנגען ארויסגעגאנגען בית הכסא, איז צוריקגעקומען ציילן, ויהי ממחרת, און ער האט מצליח געווען מיט די ערשטע זאך וואס איז געקומען מוצאי שבת. דאס איז דער מעכל. דער מעכל פלעגט טענה'ן, ס'איז א ווערטל פלעגט ער. יא. מ'קען די מעכעלע? איך האב אמאל געזען ווי ר' מעכעלע קומט ארויס. נתניה. וואוינט אין מאנסי. אין בני ברק, א איד אין בני ברק, אין מקווה אין סאטמאר בני ברק, און דער איד האט זיך געמוטשעט צו ארויסקומען פון מקווה, די אויערן זענען געווארן פארשטאפט. האט זיך אויסגערעדט פאר ר' מעכעלע נאכן מקווה וואס מען טוט, האט די אויער געווארן פארשטאפט. איך האב געזען ווי ר' מעכעלע ווייזט אים וואס מען טוט. ר' מעכעלע ווייזט אים אזוי. מען מאכט אזוי, קודם מאכט מען. און נאך מאכט מען. אזוי גייט אויך די וואסער. ער געווען א פיינער ר' מעכעלע. ר' מעכעלע איז געווען כאילו חיים כאילו דאס. נו, דער רבי זאל דערציילן א מעשה. די מעשה. בעל שם. בעל שם. די מעשה פון בעל שם גייט אזוי. ס'איז געווען א שטעטל וואס איז געווען א איד, ס'איז געווען א כישוף מאכער וואס האט דארט געמאכט וועלכע קינד ס'איז געבוירן, האט ער געמאכט צו, האט ער געמאכט די קינד זאל שטארבן פארן ברית. מאויבי תחכמני, די כישוף מאכערס ווייסן אז יעדע אידיש קינד, נישט משנה א ליובאוויטשער אינגל, א סאטמאר אינגל, אזא סארט, יעדער אידישער אינגל איז כגירא בעינא דשטנא. און דער כישוף מאכער האט עס געוויסט פון דעם. האט ער געפרובירט צו מאכן יעדן קינד פאר די ברית צו פטר'ן. און דער בעל שם טוב האט דאך אלעס געוויסט, האט מען געשיקט דעם בעל שם טוב, בעל שם טוב איז אנגעקומען דארט אינמיטן, דארט אין די דארף דארט, דער בעל שם טוב האט אנגעזאגט פאר די חברה זאלן זיין גרייט, זאלן זיין בהיכון אין ארץ ישראל, וואס ער האט געהייסן טון, זאל מען טון. שוין, בעל שם טוב אריינגעקומען דארט, בעל שם טוב האט געהייסן דעם בעל דעם בעל הברית אבי הבן, פארשפארן די שטוב, און אפילו קיינער וועט קלאפן און באמבען עפן נישט קיין טיר. בקיצור, שוין, און אזוי איז געווען, מיטן געווען באמבען, נישט געעפנט קיין טיר, איז אינמיטן געקומען עפעס א קאץ און האט אונטערגעגראבן, אמאל איז דאך נישט געווען אזוי ווי היינט באלאטעס, האט דארט אונטערגעגראבן, און שוין, אריינגעקומען א קאץ, האט געזאגט מ'זאל זיין גרייט מיט שטעקענעס, האט ער געהייסן און גענומען שלאגן דעם קאץ, ביז מ'האט אים מסדר געווען. און דער, דאס איז געווען דער כישוף מאכער האט זיך פארשטעלט, האט זיך פארשטעלט פאר א קאץ, און שפעטער איז ער געווען אין שטוב ער געלעגן מיט א ס'הייסט א הייסט אויף עברית מכות יבשות, האט באקומען א טריקען דאס, האט נישט געקענט רירן אפאר טאג, האט נישט געקענט ארויסגיין פון בעט, און האט געוויסט אז בעל שם טוב האט עס אנגעמאכט, האט ער געזאגט פארן פריץ דארט פארן דאס, ער וויל זיך מיט אים אויף א פערד, ער וויל זען ווער ס'קען בעסער. שוין אבי יא. איצט האבן זיי זיך צוזאמגעשטעלט צוזאמען, און פארשטייט זיך די ערשטע זאך אז ס'איז געווען די ברית געהעריג יא. און שפעטער זאגט ער, ווער, ווער, בוא נראה אותך גבר, ווער הייבט אן די ערשטע? און ער האט געמיינט זיכער דער בעל שם טוב, דער בעל שם טוב האט מורא ער זאל אנהייבן די ערשטע, ער האט אים חס ושלום דאס, דער בעל שם טוב, הייב דו אן, זעה וואס דו קענסט, דו קענסט מאכן, איך האב צייט. און ער האט געברענגט אלע, בכישוף האט ער געברענגט אלע חיות, אלע מסוכנ'דיגע חיות פון וואלד האט ער געברענגט מיט כישוף און זאכן, בעל שם טוב האט געמאכט א רינג מיט די שטעקן, אמאל געווען די ערד איז געווען פון זאמד, האט ער געמאכט א רינג מיט די שטעקן, און קיינער נישט געקענט אריבער גיין די עיגול, נישט געקענט אריבער גיין, ביז איז געקומען א דבר אחר פון וואלד, דאס איז עפעס א עקסטערע טומאה, סתם א דבר אחר איז א טומאה, דאס איז עפעס גאר א עקסטערע טומאה א חזיר יער, און בעל שם טוב און ער האט שוין אנגעהויבן אריבער צו גיין דעם די עיגול, זאגט בעל שם טוב, זאגט בעל שם הקדוש, זאגט ער דאס איז שוין א מחוצף, האט ער געמאכט נאך א עיגול און האט געהייסן דער עולם מהרהר בתשובה זיין, און אזוי איז ער אויך אנטלאפן, און זאגט ער איך האב שוין געענדיגט, יעצט לאמיר זען וואס דו קענסט. בעל שם הקדוש געזאגט דער קאמארנער ברענגט אראפ די לשון, ס'דא פארשידענע גרסאות, אבער דאס איז די נוסח פון קאמארנא, איך וועל גארנישט טון, איך וועל נאר ברענגען די אלע קינדער וואס דו האסט געהארגעט, וועלן קומען נקמה נעמען אין דיר. זענען געקומען, שרייבט דער הייליגער קאמארנא, מען האט אים צופיסנס נישט געבליבן קיין שום זכר פון אים. אייבערשטער העלף כן יאבדו כל אויביך השם, זאל נישט זיין קיין שום זכר פון די אלע רשעים די אלע כוחות הטומאה, די בונים החפשיים די פרימעיסאנס ימח שמם וזכרם וכל המינים כרגע יאבדו, און דער אייבערשטער העלפן ס'זאל נאר, און איך מיין אז די מדינה איז שוין אויך געווען גענוג, שוין אויך געווען די והותר, און ביבי קען שוין איבערגעבן פאר משיח. ס'איז אז אפילו לויט ליובאוויטשער רבי אז ביבי דארף זיין דער לעצטער, שוין ס'איז שוין געווען גענוג ער קען שוין איבערגעבן פאר משיח. גענוג יארן זיצט ער שוין דארט. זינגען די ניגון פון אני מאמין. יא איך איך גיי. אלע ישיבות אייבערשטער זאל קיינעם גארנישט שעדן.